Tēnā koutou, he karakia ki te Atua tēnei, ā, ki te, ki te Kaihanga, ā, me ana hanganga katoa, he whakaaro hoki ki a rātou mā hoki e ō mātou mātua me ō mātou mātua tīpuna. Tēnā koutou e te whānau, te Umuariki, me ngā mihi nui ki a koe, ā, otirā koutou me tō whānau. Ā, ko tēnei te wiki tuarima, te karakia tuarima, ā, tuarima, the Lord's Prayer, ā, karakia ki te Atua. Ahakoa taku hiahia ki te haere atu ki tētahi o ngā whare karakia, engari, ā, Kei konei tonu au. Engari ka hoki au ki aku maharatanga ki ngā kōrero a kui mā, a koro mā, me ngā kupu o ā mātou mātua, a taku pāpā, kei te pai, kei te pai. Ahakoa ko wai, ahakoa kei hea, ko te mea nui, ko au, ko koe, ko ia. Nō reira i tēnei wā, kei konei au, kei taku whare, whare iti, engari nei rā te mihi ki a ia, ki a rātou hoki ngā tīpuna, mō tēnei karakia ki te Atua. E tō mātou Matua i te rangi, kia whakatapua tō ingoa, Kia tae mai tō rangatiratanga. Kia whakaritea tō hiahia ki runga i te whenua, kia pērā anō ki tō te rangi. Hōmai ki a mātou ānaianei he taro mō mātou mō tēnei rā. Murua ō mātou hara, me mātou e murua i ngā hara o te hunga e hara ana ki a mātou. Kaua mātou e tuku kia whakawaia, ēngari, whakaorangia mātou i te kino. Nōu hoki te rangatiratanga, te kaha, me te korōria. Kua āke, āke. Āmene. He waiata. He waiata, he waiata kīnaki, ahakoa e āhua waikura, murua mai, engari, he waiata kīnaki. E tō mātou matua i te rangi, kia whakatapua tō ingoa, Kia tae mai tō rangatiratanga, Kia whakaritea tō hiahia ki runga i te whenua, Kia pērā anō Ki tō te rangi. Homai kia mātau aianei, he taro mō mātou mō tēnei rā. Murua o mātou hara, Me mātou hoki e muru nei, Ki o te hunga e hara ana. Ki a mātou. Kaua hoki mātou e kawea, kia whakawaia. Engari whakaorangia mātou i te kino. Nō hoki te rangatiratanga, Te kaha me te kororia. Ake, ake, ake. Āmine. E tō mātou Matua i te rangi, kia whakatapua tō ingoa, kia tae mai tō rangatiratanga, kia whakaritea tō hiahia ki runga i te whenua, Kia pērā anō ki tō te rangi. Hōmai ki a mātou ā nāianei he taro mō mātou mō tēnei rā. Murua o mātou hara, me mātou e muru i ngā hara o te hunga e hara ana ki a mātou. Kaua mātou e tuku kia whakawaia, engari whakaorangia mātou i te kino. Nō hoki te rangatiratanga, te kaha, me te korōria, o āke, āke, āmene. Nō reira e te whānau, nei rā te mihi, te aroha ki a koe me tō whānau, ā, kia pai tō wānanga, kia pai ō karakia, ā, me tō mahi, me tō whānau, me ngā mahi kei te haramai mō tēnei wiki, ā, me ngā marama, me ngā tau e heke mai nei. E rongo whakairia ki runga kia tīna, tīna, hui e, tāiki e. Kia ora koutou. Ah, tēnā koutou e te whānau. And as the old fellow used to say, you know, just keep doing the karakia over and over, and in due course it'll imbue itself within you, you'll have your understanding, and it'll help you learning your reo Māori. So hope you've enjoyed that whānau. Um, as always, uh, click the link to, um, to get your instant um, uh, download of the ebook and PDF.